Duduknyo. Iya. Elok ni, elok ni duduk. Allah. Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, Allah. Orang lari putus tu. Allah, Allah, Allah. Allah, ya Allah, mati tu. Ya Allah, ya Tuhan. Tak takut, Bang. Ya Allah, ya Tuhan. Mati lah. Mati dia. Oh, belipak lah kaki. Ya Allah, ya Tuhan. Allah, tadi. Allah, ya Allah. Mati. Elak ngan kato tu. Bapa dak akak. Eh, bapa dak akak tu buah ni kato kena. Tigo buah mo. Ya Allah, ya Tuhan. Allah. Pak tu hidup lagi ni laki ni. Ya Allah, ya Tuhan. Ni, hotel koloh ni. Ya Allah, ya Tuhanku. Nak pergi sekolah ni, pukul 7 ni. Nak pergi sekolah.